Anai, anai. Anai, anai, anai. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang wơ̆t wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, hmâo dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun kơ ană ƀuôn sang ruă ruê, kơ pơblang pơ kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ dŏ rŭng răng dêh. Đa rơkơi gơ̆, đa ană gơ̆, ană čô gơ̆, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă phat kơđi. Laih dơ̆ng kơ tơlơi phat kơđi anai ană ñu rĭm čô mơnuih lŏn čar Dêga ta ƀu hmâo pô hlơi ôh čang ĕh. Ta rơngot biă mă, ñu mơ̆ng ƀôn pui anih taih, ñu ngă kơ ta tui anŭn. Ñu djai sapăn, tơpăn čô đôč, samơ̆ mă ta lĕ gấp đôi kơ anŭn. 120 čô ñu mă. Djai anŏ djai mơ̆ng glai, djai mơ̆ng ia ñu ka ƀu tĭng ôh. Djai anai ñu mă ƀơi tơngan ñu sư hơnai mă 100 čô. Anŭn tơlơi anai kâo ta kiăng tơña ih dơi. Pơ tơlơi anai anŭn hiư̆m pă tui ih pơmĭn. Mơ̆ng anai pơ anăp ih čang, ană ƀuôn sang ta čang, anŭn ta pơtăm ăk mă hăng ñu dơ̆ng. Tui ih ƀuh. Dah ñu sư kơ ta tui anai, phat kơđi tui anai. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ, tar ƀar lŏn ala, ană Jrai ƀe ta dŏ čư̆ kơdŏp đa. Đa tŭk ƀar lŏn ala tơngư tơlơi tlih tlian, dua tơnap. Pô ƀing tŭk sang krư̆ anai, pô ƀe ñu. Pô ƀing anŏ tŭk kơ lơngiao anai, ñu tŭk čang hmang. Tŭk kuôn tơlơi lơngiao, tŭk čang met ƀơi čar anai, tŭk kuôn anŏ wa tơ čar adih. Čar tơi. Čang kơ lơkâo ƀơi UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơkra, mjing. Čang kơ tlaih mơ̆ng tơngan Yuan klin ngă sat ƀai anai. Tơl tơlơi kâo ƀuh kâo mĭn anŭn, tơlơi anai kâo čang hơdip hăng Yuan anŭn, kâo ƀuh rơđah yơh. Lĕ thun ƀai hrơi pă tơ Ơi Adai thâo plih. Laih anŭn kơ lĕ ƀing Yuan anai thâo lĕ thâo hmư̆ tui hluai tơlơi UN Liên Hợp Quốc quốc tế ki ti thun ƀai hrơi pă. Tơlơi yua kơ ta hơdip hrŏm anŭn ta ƀuh yơh. Dŏ sang ta, dŏ lŏn ta. Laih anŭn tơjuă ană plơi pla ƀôn sang ta, krư̆ kơđăl ta. Tui hăng ta hrơi pơ anai lĕ lĕ nao nao rĭm hrơi. Hrơi ƀơi lŏn ala arăng bất hợp pháp arăng lĕ. Hiam ñu lĕ ñu mơ̆ng miền Bắc ñu dih trŭn ƀơi lŏn ala ta mơ̆ ñu mơ̆ bất hợp pháp ôh. Anŭn yơh. Ñu trŭn anŭn pơ ta lĕ ta mĭn dih hơdip mơ̆n tia brơi ƀơ̆ng huă mơnuih mơnam sŏ ơi dih rơm jing ƀơi lŏn ala anai. Ta mĭn ta khăp anai hrơi abih bang ta dah Thái, dah Kampuchia, dah Philippin, dah anŏ Malaysia, Indonesia. Ta mĭn tar ƀar lŏn ala dah Trung Quốc tŭ, pon tŭ, tŭ yơh, anŭn ta mĭn. Ta khăp ta čang sŏ ta. Tơ ta ƀu thâo khăp, ƀu thâo čang anŭn prang tŭ tơm ta mơ̆ đưm lŏ. Anŭn Mi trŭn anŭn pơ ta mơ̆ đưm đă rah hlâo dih. Anŭn ñu trŭn anŭn tŭ tơm ta trŭn mơ̆n lĕ. Lĕ anai mơ̆n lĕ mă abih tơlơi hơdip ta. Lĕ anăm kah abih tơlơi puai ta. Čơrai abih ta, tơm lĕ ta dơ̆ng čơrai đoàn kết lĕ, phara an ninh lĕ. Ƀiă lĕ ta čơrai đoàn kết, phara an ninh, hơdôm ta hmâo tơm krư̆ Yuan lĕ. Hơdôm ta hmâo klei sang krư̆, krư̆ Yuan lĕ. Yuan dŏ lŏn ala ta. Ngă sang krư̆, ngă krư̆ ta ƀơi anŭn dơ̆ng, ih ƀuh yơh, ñu ngă. Hrăp ƀing ñu lĕ. Ƀing kơ thâo hluh ƀĕ, ƀing kơ ƀuh ƀĕ anŭn. Ñu ba anŭn ƀơi Hà Nội ñu dih. Ba anŭn ƀơi Nam Hà dih. Ih ƀuh yơh, ñu ba krư̆ ƀơi Đà Nẵng dih. Krư̆ ƀơi Thanh Hóa dih, ih ƀuh yơh, ñu krư̆ anŭn ƀơi dua. Ƀơi dua ta. Ƀing kơ thâo ƀĕ anŭn kơ phaih đĭ anŭn. Kơ lĕ đĭ anŭn. Kơ lĕ chống đối ñu hơi ñu lĕ. Ta hmâo tơm chống đối ôh, ta đaŏ Ơi Adai, čang kơ Ơi Adai thâo, ñu thâo mĭn, thâo hluh, ta lĕ kơ Ơi Adai. Čang ƀing ta lĕ, brơi ta lui Ơi Adai dơ̆ng. Ñu ngă, ih ƀuh yơh, ƀôn sang ñu tui. Ta lĕ anai mơi lĕ anai čang kơ abih bang ƀôn sang ta čang thâo krăl klă kơ Yuan sĭt. Yuan klin tơjuă mă lŏn hmai yua ta. Laih anŭn, pơ ta đaŏ Ơi Adai kơ anŭn. Pơ dua tlâo dơ̆ng. Pơ ƀôn sang ta ngă hmam dih. Krư̆ ƀuh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu phá hoại ñu lĕ anŭn. Čơrai đoàn kết anŭn. Tui mơ̆ ñu tui, ñu pơdjai ta. Ta kiăng ƀu hơdip ta lĕ, ta hơdip ta. Ñu mơ̆n anai yơh. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta hơdip ta ngă hma, plam dih kơ ta rai ta anai. Hơdip anai. Ƀing ta thâo ƀôn ƀan yơh Yuan klin lĕ. Anŭn, anai čar anai, čar dih lĕ. Ƀar čar anai, ƀar čar dih. Tơ mơ̆, ƀôn sang ñu tui ta hơdip mơ̆n tia. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo, mơ̆ng met wa kŭm tuan ta dih. Hơdip năng djuh năng e, arăng lĕ anŭn. Ngă hmam dih. Ih rơ̆k rum, brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi anŭn čơrai ƀe ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo. Pơ Yuan ană klin ană trŭn pơtah anai ngă. Đăm anai sang anai hŏ. Mơgi dơ̆ng, đăm anai sang dih. Mơi pô dih dơ̆ng, đăm anai pơ mông sang dih, ih ƀuh yơh. Ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Samơ̆ ñu lĕ, ñu lĕ ta lĕ čơrai. Chính thức ñu čơrai. Chính thức ñu čơrai anŭn. Anŭn čang ta tơlơi phaih, tơlơi mơthơ rai. Ta thâo hmâo tơlơi dưi ôh. Samơ̆ lơkâo kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Tar ƀar mơnuih lŏn ala Yuan ngă kơ ană čơrai ƀe ta anai. Brơi kơ ñu plih, laih anŭn brơi čưh mơdơi. Dua tlâo tơ ñu pơwĭt mơnuih ƀơ̆ng sang krư̆ anŭn, ƀơ̆ng sang krư̆ mơnă anŭn. Ƀiă sa čô, ƀuôn đet prong lơmông lơwang, ñu mă krư̆ anŭn, pơwĭt abih. Tơm ƀing anŭn, ñu dŏ phat kơđi ră anai anŭn. Ƀing dŏ phat kơđi, wơ̆t ƀing djai, kơ čang kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế thun ƀơi rai pă rŭ kơđi, laih anŭn pơ̆ rŭ ih nua. Anŭn tơlơi kơ ƀuh, duah kơ ƀôn sang plơi pla ta. Đăm lĕ put ñu dơ̆ng ôh. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo. Ta mơnuih pô lŏn ană čô Ơi Adai lĕ ta. Ta mơnuih ană Dêga dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ. Yuan nao lĕ nao anai kơ brơi, nao anŭn kơ brơi. Dŏ tui arăng dơ̆ng. Lui anŭn ta. Lĕ anŭn lui lŏn ala ta ƀu thâo. Lui ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi pơhiăp ta. Tơlơi hơdip ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo mơ̆ tơlơi khăp, thâo jŭ lŏm, thâo gum gôp, thâo djru neh rai. Ta tơmŏm drŏng sa jơ̆ arăng ôh, samơ̆ ta mơ̆ kar brơi, ih mơ̆ săk mơdê anŭn. Ih kuă, ih sŏk, Ih thâo pơm phia. Ih mơ̆ drơi akan drơi jin, ih ƀơ̆ng thâo ƀơ̆ng hrŏm. Nao hrŏm, djru hrŏm. Tơ djai brŭ anŭn ih thâo, nao čan păn anăk čơreh ƀe ta mơ̆ dŏ ngui hrŏm. Yơh, yơh. Tơ čoh ƀang, tơ ngă djŏp mơnơ̆ng ta. Tơ mơ̆ sa čô Yuan nao. Yuan kơ nao pơmkah ta. Yơh, yơh. Yuan kơ nao pơčơlah ta. Nao tơl pơ̆k tơl sang đang hma ta. Yơh, yơh. Ƀing ta lĕ nao čơreh hăng Yuan lĕ nao lŏn hma ñu lĕ. Nao pơ̆k sang ñu lĕ. Tơ mơ̆ ôh ƀôn sang yơh tơ. Khŏm răng, lĕ nao khŏm mĭn. Ta đaŏ lĕ khŏm thâo sĭt. Anŭn tơlơi đaŏ ta jing, anŭn ta jing. Anŭn arăng pơtrŭn nao kơ ta, tơlơi đaŏ, tơlơi mơ̆, tơlơi pơmtlaih. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh duah kơ ayŏng adơi met wa. Tơm lĕ đaŏ mơ̆, lĕ đaŏ anai tŭ, anŭn tŭ mơ̆ kơ Ơi Adai mơ̆ kơ. Kơ mơ̆ Ơi Adai kơ. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh. Ơi Adai lĕ, Ơi Adai đa biă nao yang sat lĕ, kơkuh yang sat lĕ đa. Kơkuh rup trah lĕ đa. Yua lĕ đaŏ, lĕ đaŏ đuaĭ tui dong. Lĕ đaŏ đuaĭ tui kơ lĕ, đaŏ anai kơ mơi brơi. Đaŏ đuaĭ tui kơ anŭn. Hơtơ lĕ thực tế lĕ ta ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai lĕ đaŏ ƀuăn. Hơi ŏng nao kơ mơnê hiam kơ tơmơ̆ ôh. Hơi ŏng nao kơ arăng drŏng kơ tơmơ̆ ôh. Hơi ŏng nao čang arăng pơprăk kơ nao kơ ta ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai. Lĕ truh anŭn lu hĭ tơlơi đaŏ ta lĕ, ƀuăn đaŏ pơkŏn anai yơh, tui dong, anŭn lĕ anŭn ƀôn sang ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ kâo phat kơđi ôh, tơm Ơi Adai phat kơđi thun ƀai rai pă. Rơngot kơ ƀing ih mơ̆, ƀing ih plih lui. Dua tlâo dong, kâo ĕp lĕ arăng krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Krư̆ ƀôn anai, krư̆ ƀôn adih ngă ƀôn, tơlơi lu mơta Yuan ngă kơ ta. Djai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lĕ ƀuh met wa khŏm tuan čar Mi čar Prang. Brơi kơ ta mă bruă pran jua sa ai hrŏm bit. Thun mrâo lĕ anai. Đaŏ thun ƀai, thun mơ̆ng đưm đă ră hlâo thun sô kiao leh. Thun mrâo truh anai ta plih hmâo tơlơi mĭn, kâo kwưh kơ arăng, čang arăng mơkra. Yua ta pơm blah ñu ôh, yua ta pơm čăm biêng ñu ôh. Kwưh brơi čưh mơdơi, brơi ñu plih, brơi ñu pơwĭt lŏn hmai djuh ta. Ta či hmâo čang mơ̆ kơ năng, ta čang mơ̆ kơ lưh, čang kơ mơ̆ bác sĩ, čang kơ mơ̆ công an, čang kơ mơ̆ bộ đội mơ̆ ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ kwưh duah met wa khŏm tuan. Mơ̆ kơ rai mơnai mơ̆ kơ duah tơlơi ngă mơ̆. Samơ̆ mơ̆ kơ ƀuh lŏn kơnang ƀuh lŏn duah mơ̆ kơ kwưh, đĭ duah mơ̆ng anai. Nao anai yơh, nao rĭm hrơi anai met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆ dơi ôh, Yuan lui kơ, Yuan wĭt lŏn ala ñu kơ mơi lui. Tơlơi anŭn met wa khŏm tuan. Anŭn, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh laih dua ayŏng adơi kơmơi tui adơi mă ču, tơlơi yơh lĕ ruă ruê anai ñu. Ƀu hmâo pha ră ôh ñu hăng ih, kar kaĭ wơ̆t kâo. Ră anai ta ƀu kiăng ôh ta hơdip hăng Yuan yua ta su thun laih. Ta hơdip hăng ñu laih hiư̆m pă ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ ta ôh. Laih dơ̆ng lu mơta kơ tơlơi ñu ngă jŭ sat kơ ta, tăp năng ñu kiaŏ pơdjai, kiaŏ mă, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Hơnai ană ƀôn sang Dêga ta tar ƀar anih. Đuaĭ hyu. Anŭn tơlơi đuaĭ hyu anŭn brơi ta thâo mĭn ayŏng adơi. Lu cộng sản ñu áp dụng, ñu lĕ luật ta, ñu lĕ kơ ta pô ră anai lĕ đuaĭ ñu yua không làm đòi có ăn. Anŭn ñu dưm kơ ta. Ñu yua kẻ xấu, ñu lĕ, ñu ih dă ka tin, nghe lời kẻ xấu ñu lĕ. Ta đaŏ lĕ ñu lĕ, ta đaŏ kơ Mi. Ta đaŏ kơ Prăng ñu lĕ. Ta đuaĭ čar rơngiao lĕ ñu lĕ ƀing alah ñu lĕ. Ƀing alah. Ta ƀing alah lĕ tăm čem ta, ta đuaĭ anai. Không ăn, không làm đòi có ăn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀing đuaĭ pơ rơngiao ƀing rơgơi ayŏng adơi. Ƀing kơhnâo, ƀing kơtang, ƀing khĭn. Ih lăm mơi đuaĭ dŏ čar arăng ƀing kơ mưč mač kơnơ̆ng drơi ƀơ̆ng ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀơi anih lŏn čar tơpơngưt ôh, Việt Nam ôh. Ră anai kâo ruai brơi ih ƀuh klă. Mơi dŏ ƀing ayŏng adơi plơi pla dŏ čar Mi dih, dŏ pơ Thái, dŏ pă anai ih ƀuh yơh. Yua hơget mơi dih hơdip grăp hrơi mông. Dŏ čar arăng ih thâo. Sang anai, ih thuê mơ̆n anai. Apui electric ih thuê mơ̆n anai. Điện thoại ih thuê mơ̆n anai. Jơlan rơbat ih thuê mơ̆n, ia mơñum ih thuê, ia mơnơi ih thuê, ia mơñă ih thuê mơ̆n. Ih tŭ ia sel prăk sel luč. Ih dŏ Việt Nam dih mơ̆. Dŏ lŏn čar ta pô ta mơ̆. Sang ta kăn thuê lĕ mơ̆. Ta ngă hma lŏn ala ta kăn thuê lĕ mơ̆. Kơnơ̆ng ta thuê mă ia dih yơh. Dah mơ̆ ñu yua ngă yun hă anŭn tui kơ mơi kring kơ mơi yua yap anŭn cánh đồng anŭn. Thuê anŭn hàng tháng anŭn. Thuê anŭn ta yua ih thu hoạch anai ih dŏ. Tơlơi ăp dêh dŭm čơkĭ anai yơh. Anai mơi dŏ čar arăng ƀing rơgơi soh, ƀing kơtang ayŏng adơi, ƀing kơtang, ƀing alah tui cộng sản lợi dụng hiăp ôh. Tơlơi ta alah anai, alah čem ta. Alah ta sang ta. Mĭn lăng cộng sản lĕ anŭn. Dua tlâo ñu lĕ. Đuaĭ. Dah tơmô Yuan ñu ta ƀu đuaĭ lah. Mơi lĕ anai nao rĭm hrơi met wa khŏm tuan ayŏng adơi. Tơmô Yuan nao lŏn ala ta tơmơi mơ̆ đuaĭ. Lŏn ta kơ prŏng. Lŏn ala ta prŏng. Lŏn prŏng sah. Anŭn ƀu hmâo ƀu lŏn ala dih. Tơlơi mơ̆ đuaĭ mơ̆ng lŏn ala ta lĕ rin lĕ lơmon lĕ lơpa anŭn. Lĕ hrơi mơnai kơ hơdip mơ̆n. Anai tơmô kơ mơi gơ̆m tơ mơi gơ̆m truh mơnai. Dua tlâo tơ̆ng anai mơi kơ thâo truh mơnai lĕ. Tơlơi anŭn mơi kơ ƀuh dua hă tŭ sem pơmĭn lĕ. Hă đa ƀing met wa đa khua mơtuan đa dê mơ̆n ƀôn sang anŭn ngă bruă kơnŏ Yuan sô Yuan anŭn. Hă mĭn sem bĕ. Yuan čun sô hă đăm pơhmâo tơm ôh. Thun ƀai hrơi pă lŏn lĕ ngă tơnap. Pap kơ ƀing ih, tơ mơ̆ ih lĕ djơ̆ ƀing đaŏ lĕ ngă kơ mơi, mơi kơ mơ̆ ngă kơ ƀing ih, Ơi Adai, Ơi Adai plĕ ƀing ih. Mơi yơh. Tơlơi anŭn mơi kơ kuh duah, mơi kơ pap rơngot mơ̆ ƀing ih. Ƀing ih kơ hrup msĕ mơi mơ̆. Samơ̆ ƀing ih mơ̆ ƀing arăng čut čam krao, ayŏng adơi met wa. Ngă hĭ ta pô lĕ. Ngă kơ tơdruă ta dơ̆ng. Pô ih hlơi ih. Mơi kơ hlơi mơi kơ kông ta mơ̆. Tơlơi anŭn mơi brơi ih čih mơ̆ tơi. Pô cộng sản ñu năm čut čam ñu. Dua tlâo tơ̆ng ƀuh mơ̆. Tơm tơlơi truh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀuh mơ̆ ñu mă Yuan ñu mơdơ̆ng đĭ hă. Thái đĭ mơdơ̆ng đĭ hă. Mă ană plơi pla ta soh yơh, mơdơ̆ng brơi ñu ngă gom ga brơi kơ ñu hơi. Ih ƀuh đaŏ brơi kơ ñu hơi. Ñu hơi tlâo kơ ñu. Ƀĕ ñu hrăp anŭn, anŭn ñu mơ̆ či hmâo tơlơi tui. Ƀĕ ñu hơi arăng pơdjai lâo lah. Anŭn yơh. Ƀĕ ñu hơi tơ arăng čĕk jrao lah. Anŭn lĕ đuaĭ lĕ, jĕ arăng lĕ. Jĕ arăng lĕ. Anŭn, hơi khŏm weh lâo. Sĕ ñu lăng ta hăng ană ƀôn sang ta lĕ, ană ƀôn sang ta anai mŭt kơ tơngan ngă ayăt ñu asâo ñu. Ơ lah. Sĕ ñu lăng mơnŭ ƀơ̆ng pŏng anai yơh. Ñu či ƀơ̆ng guah, ƀơ̆ng tlam, ƀơ̆ng tam, mơnŭ dlê ñu thâo nao ngă. Thâo nao ngă ta. Tơlơi anŭn yơh tơlơi. Yua anŭn mĕt wa ah, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih sem lăng dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ. Yua bruă anai lĕ. Ñu pơdơ̆ng či pơčah yơh. Yơh lah. Tơlơi pơčah anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta hrơi anai yơh brơi ih thâo plih, brơi thâo kơtŭn. Ră anai kơnang ñu phat kơđi ayŏng adơi plơi pla ta anai tuh čô anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp hlâo adơi Yuan anai ñu rŭng yơh. Yơh lah. Arăng trực tiếp arăng kơñăm ñu yâo ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum prŏng. Kơsem lăng lĕ arăng kơ mơnuih mă bruă hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu phat kơđi pô phŭn mơ̆ng lŏn ala. Hlơi tơm tơlơi soh ƀing ñu anai, ƀơi anŭn ñu tơpul. Yơh lah. Tơdah ñu lĕ, ană plơi pla ñu pô, ƀơi ană plơi pla hmâo mơ̆ čơ kơ rĭm čô ană ƀôn sang hă. Ƀơi anŭn yơh ñu djai ayŏng adơi. Yơh lah. Ơ ayŏng adơi mông anai hlâo pơjưh mông, tui ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông, mơ̆ng đung dơ̆ng Jrai New Free. Grăp hrơi mông, dah đĭ brơi ană ƀôn sang ta kơjăp kơ tơlơi anai. Anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh. Dah hmâo iâu, ta ƀing ih hmâo tơlơi đaŏ, iâu lĕ Ơi Adai lu. Yơh lah. Tơdah ƀing ih ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ih kơsem lăng bruă anai ih anăm wơr bĭt ôh, lŏn čar pô. Bơni abih bang.